Hey, ¿qué tal a todos? Entonces tenemos este iPhone SE o edición especial que como pueden mirar ahí, sí está grabando. Como pueden mirar ahí, alguien le trató de poner pantalla y arruinó la conexión del Digitizer. Entonces lo que vamos a hacer en este caso será reemplazar esa conexión por otra nueva. Estaba mirando que también la pantalla, me mandaron una pantalla también que está dañado, como pueden mirar ahí, la conexión también. Entonces voy a cambiar conexión de pantalla y conexión de la board en sí. Ya tengo esto casi desensamblado. Voy a sacarlo de aquí. Algunas pantallas de iPhone 5S de menor calidad no responden creo que nos prenden, no dan imagen. No sé qué tipo de calidad sea esa pantalla que me mandaron para que se la pusiera. Esperemos que sea una de buena calidad. Podemos mirar ahí. También parece que lo mojaron. Entonces voy a reemplazar esa pequeña conexión. Es la misma conexión que está en el iPhone 5S. Entonces podemos usar la misma. Yo voy a usar una de un iPhone 6, un iPhone edición especial, un iPhone SE, porque tengo una ahí. Pero si no tienes una, es la misma. Ok, entonces tenemos la partecita aquí que vamos a quitar. Vamos a quitarla de esta board. Ahí está. Se la quité a nuestra otra board. Lo tengo aquí. Entonces lo que voy a hacer sería quitar esta. Y quitarla es muy fácil. Añadimos un poquito de flux. Añado un poco de flux. Prender mi aire. Ok, ahí está. Vamos a poner la nueva. Aquí tenemos la nueva conexión.
Este lo puedo hacer con el cautín, pero tenemos aquí el aire caliente, de una vez lo voy a hacer. Ahí está. Bueno, que se enfríe eso, mientras le vamos a quitar la conexión a la LCD de la pantalla. Ok, aquí tenemos otra. Tengo una pantalla que está quebrada, entonces esta le voy a quitar la conexión y se la vamos a poner a la otra. Proceso bastante fácil. Vamos a poner el cautín ahí. Voy a dejar, voy a calentar la conexión que quiero retirar. Ahí está. Lo mismo voy a hacer con esta. Ahí está, quité la conexión. Y ahora vamos a pegar la nueva. Seguro que esto no estén haciendo un corto, un poco de flux. No quiero que haga un corto aquí. Y ahí está. Listo. Tengo mi conexión puesta. Perfecto. Apagar el aire. Apagar la máquina de calor. Picar esto. Y vamos a calentar. Limpiar. Entonces vamos a testearla, vamos a lavar esta bola un poco mejor. Aquí está la housing, porque todavía está un poco sucia. Tenemos eso. No necesito conectar la cámara. Bueno, nomás vamos a conectar la conexión del digitizer. Se está moviendo. Conexión del digitizer. Quitar esta cámara. Me está estorbando.
Ok. Está prendiendo. Y vamos a esperar que termine de prender para mirar si el Digitizer está funcionando. Y aprovecho para agradecer a todos los que nos miran, todos los nuevos que nos están mirando. Por favor, suscríbanse en la parte de abajo, es gratis. Tratamos de poner contenido seguido. Y está funcionando. Vamos a pasar el... Ok. Ahí está. Pueden mirar, listo. Le compusimos la conexión del Digitizer, de la board y de la pantalla, porque ambos lados, como ya habían tratado de conectarlo, descompusieron lo de la board y descompusieron la pantalla. Entonces arreglamos los dos lados. El teléfono está listo, voy a limpiarlo, todavía lo tengo que lavar, tengo que limpiar bien la conexión de la pantalla para que no se vaya con flux todo eso. Y lo voy a tener que armar para atrás y hacer todo eso. Pero ya miramos que funciona. Pueden mirar, ahí está. Entonces, gracias por mirarnos. Si les gustan nuestros videos, por favor suscríbanse en la parte de abajo, denme un me gustan, compartan. Y si tienen preguntas de cómo mandar sus productos con nosotros, ahí está nuestra website. Denle un clic, ahí está la website, por ahí. Pueden ir a nuestra website, es zfix.repair, y pueden mandar sus aparatos con nosotros. Gracias, hasta la próxima.